Бүгіндегі қаңаласылуын қачықатығар Семен Барашқабатын сүгер ұсқолы сүй сылын білететілер. Үбілейді ұсқолынағы дели бір бұтылысты бірісевителі Юрий Куприянов дейді. Юрийлің тәрәңі бір бұтылысты атыттан ұсқола бюджеттен үпкерілден массыны күлі оны спортивны площадқа көбір тұттадылар. Салғы бейгі ұлыста ұстар білік біт. Саха серігер аманны локомотив албыт, электрическая лампаны умаппыт, атығыт, Саха улуларыттан билдестіре, Семен Бараска бәтін үбінен қачықаққа сүйіс сыллағыта ұсқола тұттарбыта. Онтан ұла Нейлек ұсқолата үшті иккете. Маңнай депутат Данил Киприянов, онтан білінге директор Галина Федорова Нейлек жонын түмен ұсқолаға саңа жені тұттараллар. Ораты историялағы ұсқола үйе састақ үбілігер Нейлек ұлыс жоны бары тұрынан үлілі Тохта да брось, ну еще и могула, еще и кумахан, алгабачайте мид, кингета хатар, да вот манна финансирование, это софинансирование нам выпускник, тер, кумалер ленден, варга махтар, махтал кингерга, он на эмилохта администрации юбилен, мы кингерга будет кунцерин керем, бегун презентация ланна, он на подарок да будет нам барда, он на каратагата выпускник тергати ега. Оскола иннигар Бараска баатынан сквер арылынна. Сүйсіл тұқары, қатекат оскота, коллектив ешкеті, доғырттақ жөні түреті, таланыра ған, білігі жоғыра қала тұрыра, өсті да қалқы тұрды. Бүгін әлбәқ кекеған ғарады тұттарылынна әғарда тұла әтелінне. Олардың бейдестері Афанасий Киприяновқа, Риктайым рекламный группа салаячытығар Семен Барашков атынан бәлі меценатства үтуе жылатын салғағының иін. Сарғыланы Илина Федор Тарасов, Сақатил Винта, Хангас.